Kayaknya kita salah jalur deh. Iya, Ki. Ya. Masih ada motor sih. Iya sih. Sepi banget rupanya. Iya. Ini hutan bukan sih? Gelap banget. Bukan hutan. Tapi kayaknya aku dengar suara Kebun-kebunan. pantai. Ini sini pantai ini. Iya, di pantai. Aduh, habis. Sepi banget ini, Kayaknya ada nggak banjir di ada depan. penerangannya, terus Kayaknya banjir di depan. ya. Oh iya, banjir ini. Oh, gelap banget, ngeri. Kiri kanan gelap sekali, ini bener suasananya agak mencekam sih.